Tripura hasteo obono puila Kokborok Gospel Musical Festival 2025. O ter songchajaknai 28, 29 tai 30 tarik December Khumulwngni Yakhili Academy ni thwngnokhlao. O music festival o joto beremni lukurok, joto tongkotharni lukurok tai hayung hakotorni joto borok phainani bagwi kobokkha music festival, Gospel Music Festival Luajinai Committee. Committee ni bwkhaktwi Luajinai Mothani kasku Doctor Naphurai Jamatia bo joto lukurokno o salo phainani tai agi Khumpui Academy ni thwngnokhla hwnwi chongjak phano tabuk thai swlaijakkha, chwrairokni amjokmungno uansugwi thai sejakkha Yakhili Academy o hwnwi. Bo abo bai baksano joto kha gwnang lukurokno o Gospel Music Festival no twiwi kha gwnang lukurok, maya gwnang lukurokni thani o je mantwi donate khainani bagwi scanner bahai rwjakkha hwnwi sai khwnarkha koktwma thumnani panda rwngwi tini Khumulwngni PWD habanokni conference hall o. Logio tongbaikha dal bidal denomination ni Reverend, Pastor tai tangkra adongrok. Joto Kokborok sanaini bisingo gospel rwchapmungno hamjaknai wngya khe ba joto denomination tai joto lukurokno o pandao phainani bagwibo kobokkha tai chubanani bagwibo kobokkha borok press meet khaiwi. Abo ang puila introduction ri rwna, erpore chwng kok sama phaising thanglainai. Ani yagra-o puila tongo chini Kokborok Gospel Music Convention ni President Reverend Doctor Naphurai Jamatia, tei ani yaksio tongo committee ni no Vice President Reverend Apurbo Debbarma, chini last o tongo Reverend Doctor Biswajit Jamatia, bo khe chini advisor ni member, tei chini ayang tongo Reverend Doctor Jyotirmoy Debbarma, bo khe advisor chairman, tei chini tongo chini senior pastor Nilmoni Debbarma, bo bo advisor ni member, tei last o tongo chini committee ni treasurer Deacon Subol Debbarma. Hwnkhe chwng puila o chini president no jora rwnai, bini tamo sajaknai tong bo sana bagwi. Jotono khaphang yapharo Christmas bwskango tongo, bisi kwtal tongo. Jotono Christmas ni khaphang tei bisi kwtal ni hamari hamkrai biyaiwi ang ani kokno raisa siya. Norok joto sio tongo December 28, 29, 30, 2025. O salthamo mamlai swkang ang thangnai de. Mamlai swkang first Kokborok Gospel Music Festival wngnani thangwi tongo. Hwnkhe jotono awai wngjak, kha sranglaijak, phainani bagwi nai tiyar wnglaijak, rwchapnairok bo haino joto swrwnglaijak, tamnairok bo haino joto swrwnglaijak, media rok bo joto tiyar wngjak, hwnkhe joto phaisingno kha sranglaijak se. Hwnkhe tabuk ang jotono kobokjago, norokni bumung baksa sokphaiya kho rwchapnairokni, norokni bumung chwngno daktino rohordi. Christmas ni swkang mankheno chao. Hwnkhe tei kaisa hwnkhe o program no charwnani bagwi chwng joto mothani joto takhuk bukhuk rokni yak phuarwi chubachu nango. Tei jotono o festival o, o music festival eba tero jotono twma, twma Christian, twma Christian ya, omo kheno chini Kokborok Gospel Music Festival joto phaibaidi. Jotono chwng lamsogo Subrai Jisu Khristoni mungwi. Omono mamaisi swkang chwng omo hai panda khlaina thangwi tongo Subrai Jisuni haphangni bagwi, chwngsarsani bagwi tei bo chwngno aswk jora tubui phaimani bagwi nai bono hambai rwlaiyani. Jotono chwng phailainai. O saltham chwng oro thuna nangkhe orono thulainai. Thuna nangnairok swkang mairano sahamlaidi. Hwnkhe chwng oro chajaknai nungjaknai jotono chwng tiyar khlaiwi ruajuna khlaijak. Chwng abo norokni uananani kwrwi. Tabuk ang koina muchungmani hwnkha khe o samungno charwlainani bagwi nai chwng jotono yak pholok laiano, suri laiano. Yak phuarwi Subrai Jisu Khristo chuknohani jora twi chwng yak phuarwi chubalaiano. Omo jotoni chini committee ni simi ya, ani bagwi ang jotono khaphang yapharwi o kobokmungno kobogo. Jotono hambai. Jotono hambai tei lamsogo Subrai Jisu Khristoni mungwi. Chwng Kokborok tei Kokborok Gospel Music Festival ni committee rok Kokborok Gospel Music Convention. O convention ni committee ni borok rok chwng oro achuklaijak. Hwnkhe chwng taklai khe Khumpui Academy o chini o festival eba ter wngsinai. Hwnkhe ang sal bari chongwi rwkha. Ang bono sala. Yakhili ground, Yakhili Academy ground. Chwng swkango Khumpui Academy ni ground o nokhlao khlainani tongmani o pandano. Haiphano chwrairokni, chwrairokno uansugwi, swrwngwi tongphainairokno uansugwi chwng Yakhli Academy ni nokhlao ground o chwng sewi twlangkha. Hwnkhe arono chwng joto bai malai bainai. Arono chwng Kaitorno hambai bainai. Sal, sir. Hambai. Bo salo, date. O, sal bo sakhalai. Sapinai? Sanai khe? Sanai no? December salmari 28, 29 tei 30, 2025 o chwng aro chini festival ni ter kailai. Jotono lamsogo. Subrai Jisu jotono kaham kwrwng tongbai jathung. Amen. Khorok bwswk rok target tong aro kuthumnani bagwi? Uansukmung kwrwi. Chwng to khorok 10000, 10000 chwng target tongo. Chwng khatungwi bo tongo, 10000 ni bara phano phaimano, haiphano aswk chwng chongwi tongkha. Media tei je prochar wngwi tongkha, abo Bangla deso bo sogwi kha. Hwnkhe borok ano contact khaikha borok je Kokborok gospel no to chwng rwchabo, chwng participate khaimano hwnwi. Hwnkhe ang sakha, tangwi phaimaya wngnai ba nirok guest no phaidi, nirok oro participate khaimanai chwng ek loge Jisuno loblaiya. Hwnkhe borok mung rohorkha, mung rohorkha hwnkhe chwng invitation letter bo rohorkha borokno ta. Hwnkhe invitation letter rwui High Commissioner, India ni je Dhaka o tongnai aro bo request letter rohorkha chwng visa borokno jeno allow khai rwna. Hwnkhe borok tabuk chwng invitation rohormani pore borok visa apply khai tongo, visa mankhai borok bo participate khai phainai. Borok soi jon Bangladesh. Abswk no. Hwnkhe total singers apatoto chwng je already renowned singer aborok to tongo no 15 to 20 jon. Erpore bo jara chwrai chwrai tabuk kwtal kwtal rwchapnai rok, borok total miliwi chwng motamuti around 50 singers omo hai rok chwng collection khaikha. Hwnkhe aroni o sudu solo tongnai, duet tongnai, choir group tongnai, omo hai khe chwng abo khlai ta program schedule bak. Sir, ta kaisa, 25 tarik December Christmas. Hwnkhe kebo khe to aboni advance no te eko rok khai phaikha, baniya rok, banik rok. Hwnkhe norokni obo Christmas bai kunu connection dora tong, tamoni o sampa o khlaijakna nangkha? Pher to tong. Actually, omo o je convention, je Gospel Music Convention, obo swnamjak kha all denominations, all organization je Tripura ha-o tongmani, abono joto miliwi swnamjakmani. Hingke abo jar jar organization, jar jar denomination o jar jar program o December no specially je Christians rok ni. Hingke aboni bagwi chwng tarik naitugwi ayang December Christmas bo lai drop and New Year bo phaiya sikhang abo majaro khe chwng tarigwi suitable dates chwng naitugwi aroni fix khlai lai kha. Jeno jotono attend khai mana jak. Abo khe chwng tarik date fix khlai. Last question sinai sir, scanner kaisa nukha, aboni kunu tam bom hai kok tong a scanner mani kologo banner? Scanner hwnkhe abo jara free will donation, ekdom sak bwkha bai musungwi jara donation rimanai, borok rina musungnai, borok o scanner o scan khaiwi borok donate khaimani. Abo hwnkhe chwng abo rwmani ta. Hwnkhe chwng abo joto jagao ni chini committee madhyome donation ni bagwi chwng abo khaijak, request bo khaijak. Hwnkhe jara online rwnai, hwnkhe abotwi rimani chwng abo. Hambai sir. Jisu Khristoni mung bai jotono no khulumgo tei ani kha kaham saphoro. Tini o media takhukrokni bwskango Kokborok Gospel Music Festival no songchanai committee ni khoroksa adong wngwi ang kok thaisa thainwi sanai. Aboni swkang sanai chini Reverend Doctor Naphurai to sakha, o ter phainai 20 to 30 December 2025 o Yaklik Academy ni ground o wngnai hinwi. Swkango Khumpui Academy ground o wngna hinwi kok wnglaimani. Haiphano technical difficulties tongmani bagwi chwng aro khlaiyaui Yaklik Academy ni ground o sekha. Jora to agini a jora no tongo. Ao ang bo khoroksa tongwi jotoni phaisingo o kobokmungno haino hai saphiro muitu khlai rio tei kobogo. Tamkhai a Kokborok Gospel Music Festival eba tero norok borok joto takhuk bukhukrok phaijakbadi tei aboni bagwi surinani kha kaham yapharnani bagwi kobokmung tongo. Tei kaisa hwnkhe chwng a terno khlaina bagwi tiyar wnglaima thaklaiya, tiyar wnglaino tongo, kobokma bo thaklaiya, tei norok media ni bororok bo chubai tongo. Ang kha kao je norokni chubachuni twi obo teibo kaham khe awai wngnai, bororok sinai, khwnanai, khatungma phainai, tei a jora phuru phaiwi a terno teibo naithok tongthok wngnani bagwi tisanai hinwi. Ang tei thaisa ma khursa phiro, chwng o terno khlaima bisingtwi Kokborok bai Kaitor lobwi rwchapjakma Jisu mungo abo sampa hakchal Tripura hani kuna kuni joto jagano thangwi sogwi thung, tei chwng pal baksa kuthumwi Kaitorno chwng lobwi manani. Chini President Reverend Doctor Naphurai sakha je aro o twma poito khainai, twma poito khaiya, a kok ya, phiyaba chwng Kokborok bai sanai, khwnanai, Kokborok bai rwchapnai, emonki Kokborok dophani borok ya phano Kokborok bai rwchapnai ba rwchapmungno bujinai, khwnanai borokbo phaimano, chwng abo hai takhuk bukhuroknobo lamsogo, boroknobo chwng yachak sogo. Ang kha kao, tamkhe chwng Tripura hao obo hai ter tabukno puila khlaina thang tongma ba. Norok borok jotoni chubachu kha kaham yapharmani twi Kaitorni hamari khairokma bai Jisu mungo chwng o samungno khlai mannai, abono ang khatungo. Tei tabuk jora hinkhe ao bisini kokno sana thangkhe chwng tei salnwi saltham yagulono chwng chini bisi kaisa to tring bisi haino thanglai tongo. Tei kaisa hwnkha khe Christian era 2025 paiwi 2026 o thangna nai tongo. Kajei o bisi kwtalo chwng jotoni thanino Jisu mungo chini kha kaham yapharo. Ao ang musuk jora saino mwthago, haino hai jotono khulumma yapharwi, kha kaham yapharwi ani kok samano mwthakha. Hambai. Tei kisa sa, tei kisa do. Do, bo ang dirok nai do. Jotono tei waisa khapangni rwphio yapharjago. Christmas ni, Tring ni, tei bisi kwtal, tei kaisa Christian, Khristoni bisi ni khapang rwbaijago jotono. Chini o tero, rwchapmungni tero, Music Festival o Tripura ni bo phainai dino, Tripura ni phataro tongnai rok, India ni phataro tongnai rok suduno phaibaijadi hinwi chwng kobokjago. Norok bo haino Kaitorno lobwi hambai rwlai phaidi. Tei norok phaibai khe chwng bwswk tongthoklaino, joto tongthoklaino chini borok ni aswk jora wngkha. Phataro sudano, India ni phataro sudano sogwi baikha, abo joto Subrai Jisu khaio. Ani bagwi chwng jotono hambai rwlainai, phaibaijadi, Kaitor jotono hamari rwthwng, chubathwng. Aswkno. Sir, hambai. Kokborok Gospel Music Festival hwnwi to mung rwjakha. Obo bataimung da wngnai na, Tripura hasteni joto rwchapkwrwirok rwchapnai, ahaino bongni Kaitorno lobna bagwi. Bomo hai obo? Juda tamo? Agini slai juda tamo? Bataimung khe chwng bataimung no sakha bo. Omo khe festival se, ter se. Ter obo joto phainai ta. Chwng bo ter hwnmani bo mela sina. Hwnkhe joto thangwi na aro. Hwnkhe tabuk Christian, non-Christian tei nangliya, chwrai okra nangliya. Joto phainai ta. Ter to jotoni bagwi. Sir, aro rwchapnai rok khe norok da select khlainai na kebo muchungwi tongkha borokni bagwi rwchapnai rok bagwi tamo sanai norok? Rwchapnai rok gospel music, gospel koktwma kaham pirmano twinai rwchapnai rok. Borok jani ja bumung rohor baikha chwngno. Joto rohor baikha. Oh. Tei baksa siya de wngkha eba koktwma sok sokya, sokya ni bagwi khwnaliya hai rok de wngkha. Haini bagwi baksa khe sokphaiya kho, bangya, aswk bangliya, sokphaiya kho. Tabuk kebo call khaikhe narwknai de norok no? Narwk, kwrwng khe. Narwgo, tamo narwkya. O salo rwchapmung no karwi phalnok ba tei kubuni baniyarok aro wngnai de o tero? Tei phalnok rok tongnai, ai khe ba ter mwsangya wngnai ble. Aro baksa baniya khaina muchung mano, borok kebo kwrwngna bagwi nwng contact number rwjak de? Tei rwjak tongo chini secretary, chini secretary bai contact khlai khe wngkha, eba bo bai contact khlai khe wngkha. Kok bangya. Phaithing ta ter se hinkhe ba jotono phailai sinai bwle hai da. Painai bo tong sinai, phalnai bo tong sinai, hai naiphainai bo tong sinai, rwchapnai rok bo tong sinai, o jotono tong sinai bwle aro. Ter ba. Tabuk swk jora je rwchapnai ni bagwi mung rwjakmani abo hwnkha khe chini Tripura hasteni simi da naki Tripura ni phatarni borok bo da abo mung rwjak? Tripura ni phataro, India ni phataro phano phainai hinkhe phaithung. Tabuk swk jora tei khorok bwswk wngkha sir? Abo chwng paper naiwi samaliya. Haiphano phaibaikha hai kok. Chwng khwnai tongo, kisa masa bijama khe Bangladesh sorokbo phainai. Bijama khe. Bono twi nai chini secretary sa.